פיין, אונז גייען מיר אנהייבן, אונז האלט מיר דא דף ע"ג עמוד א' ממש גאנץ אויבן, מ'האלט אינמיטן א שמועס, מ'דארף וויסן אז די בלעטער דא זענען ממש יעדע בלאט איז אנגעשטאפט מיט, די סיבה פארוואס זיי זענען אזוי קליין אין די גמרא איז ווייל תוס' איז אזוי busy, בדרך כלל ווען תוס' איז busy איז מיינט עס אז ס'איז דא אסאך וואס אונז cover ן נישט אין די דף, especially אין די סוגיות אין ביטול און רוב, דאס זענען מורא'דיג מורא'דיג נוגע אין הלכה. סימן ק"י. right, so בדרך דאס איז אויך ווען דו זעסט א גרויסע תוספות'ן איז בדרך כלל איז דא אויב דו ווילסט האבן א הגדרה אויף א סוגיא לאמיר זאגן ברירה זעט מען עס מורא'דיג שטארק אויך דו האסט א סוגיא און דו זוכסט צו בויען א מהלך איז די פראבלעם גייט זיין אז ס'קומט א גמרא וואס שטימט נישט מיט דיין rules וואס דו האסט דא געלייגט, right? איז וועגן דעם תוספות איבעראל יעדע מאל ס'איז דא א סוגיא פון ברירה, סוגיא ברירה איז דא ממש איבעראל אין שס איז דא ברירה, יא יעדע מאל די גמרא ברענגט די משנה ברירה פאר נאך א סוגיא דארפסטו זען צו ס'שטימט מיט whatever די האסט, די זעלבע זאך איז דא, סוגיות פון רוב, רוב און ביטול, תערובות, און כל דפריש איז דאס דארפסט אייביג ווייל whatever rules דו האסט אוועק געשטעלט דארט גייט נישט שטימען דא. דאס איז בעצם די דזשאב פון תוס'. איז לאמיר זעהן עכברים וואס אונז האלט מיר דא אינמיטן רעדן. so אונז האלט מיר אינמיטן אזוי, די משנה האט געזאגט אז ס'איז דא א בהמה וואס איז א חטאת המתו וואס ווערט אויסגעמישט מיט אנדערע אנדערע קרבנות לאמיר זאגן. און די הלכה איז יומתו כולם. פארוואס יומתו כולם? האט די גמרא געפרעגט ליבטלו ברובא ס'זאל ווערן בטל ברוב. האט די גמרא געזאגט, ס'איז חשוב, ס'קען נישט ווערן בטל ברוב. די גמרא זאגט דאס איז נישט וויאזוי ס'ארבעט, נישט יעדע זאך וואס דו מאכסט אפ איז חשוב איז חשוב. ס'איז דא פארשידענע וועגן וויאזוי מ'שטעלט אוועק חשיבות. so ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט אז, אה, so די גמרא געזאגט אזוי, לויט די מאן דאמר כל שדרכו למנות, און א בהמה איז אין די קאטעגארי פון כל שדרכו למנות, no problem. אבער די מאן דאמר עשה דרכו למנות, מאי איכא למימר. פיין, זעמיר דא. האט די גמרא געזאגט אז לויט מאן דאמר וואס האלט עשה דרכו למנות, איז אזוי, ס'דא שיטת חכמים וואס האלטן נאר זיבן זאכן, זעקס אדער זיבן, חכמים רבי עקיבא, זענען בגדר חשוב'ע זאכן וואס ווערן נישט בטל. so, ס'איז זיכער אז די משנה זאגן גייט נישט לויט יענע חכמים. די שאלה איז צו די משנה זאגן קען גיין לויט ר' מאיר. יעצט, ס'ווענדט זיך וואס ר' מאיר האלט. אויב ר' מאיר האלט כל שדרכו למנות קען עס גיין ווי ר' מאיר, אויב נישט, איז מען געבליבן מיט א משנה זאגן וואס איז אליבא נישט ר' מאיר נישט חכמים נישט רבי עקיבא. די גמרא זאגט כ'האב געטראפן א אנדערע טענה. ווער איז דער תנא? דער תנא מיט ליטרא קציעות. וואס איז ליטרא וואס איז קציעות? ליטרא איז א ליטער, right? ליטרא איז א weight. ליטרא איז א weight. so, פיין. קציעות זענען אויסגעטריקענטע figs. so ווי מען פלעגט אמאל, אמאל פלעגט מען עסן, מ'קען עס נאך היינט קויפן אין ארץ ישראל. figs זענען מורא'דיג מורא'דיג nutritious, ס'איז מורא'דיג זיס, ס'איז א געוואלדיגע source פון צוקער, און טראכסט אריין אין אלטע צייטן די variety פון עסן איז נישט אזוי ווי ס'איז היינט, אבער די זאך איז fruit שימלט, יא, א גרויסע פראבלעם, fruit שימלט, so וואס טוט מען? right, so מ'טריקנט עס אויס, ס'איז נישטא קיין moisture, אבער אזוי שימלט עס נישט, וואס מ'האט געטון איז אז מ'האט גענומען אלע figs, און דאס איז געווען די standard וועג פון עסן figs. רוב מאל מ'האט געגעסן figs האט מען עס געגעסן אין די קאנטעקסט, so מ'האט געגעסן figs און מ'האט עס אויסגעשפרייט אויף די דאך, ס'איז געווארן אויסגעטריקנט, נאך ס'איז געווארן אויסגעטריקנט האט מען אפגעטשאפט די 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 עוקץ כאילו, right? די מ'האט אפגעשניטן דאס, נאכדעם האט מען עס אריינגעלייגט אין א אין א אין א round אזא wheel און מ'האט עס געפרעסט ממש אריינגעלייגט וויפיל ס'איז געגאנגען, ס'איז געווען ממש דאס, די glue וואס האט connected אלע אלע figs צוזאמען איז וואס? איז די צוקער פארשטייט זיך, so ס'איז געפרעסט, עס איז די צוקער גלוט עס צוזאמען, און אזוי מ'האט געשניטן אזא cake, יא מ'האט געסערווט, מ'האט עס געסערווט אזוי ווי א wheel of cheese right, און מ'האט געסערווט אזא אזא slice, אזוי פלעגט מען עס עסן. גלייב מיך קיינער האט קיינמאל נישט געטשעקט פאר bugs. און שוין. that's it וואס אונז גיימיר יעצט זאגן. אבער ס'איז נישט מעגליך בכלל אין די וועלט צו טשעקן אזא זאך פאר bugs. פיין. anyway, אבער דאס האט יעדער געגעסן, דאס איז געווען די standard עסן. איז אזוי, יעצט האט מען דא געמאכט א ליטרא קציעות שדרס על פי עיגול. so ס'דא די עיגול און ס'דא די פי עיגול. so יעצט, יעצט איז דא אסאך, whatever די עיגול איז, whatever ס'זעהט אויס, ס'איז אויך דא א פי דערפון, פי מיינט די דעקל. so whatever יענץ איז, און however ס'זעהט אויס, איז דער ליטרא ליגט נישט אין די עיגול, ער ליגט אין די אין די פי העיגול. so יעצט איז דא הונדערט עיגולים דא, יא, ווייל דאס איז מיין workshop. so כ'האב דא הונדערט עיגולים. און נאכדעם האב איך א ליטרא וואס אים האב איך געפארמט, אים האב איך געמאכט אין די פי העיגול. יעצט ער איז תרומה. יעצט ס'דא דא אנדערע פיות פון די עיגול, so איך ווייס שוין נישט וועלכע איז וואס. so יעצט האב איך תרומה, תרומה ווערט בטל אין הונדערט. אבער ס'איז נישטא קיין הונדערט פיות פון עיגולים. ס'איז דא הונדערט עיגולים, ס'איז נישטא הונדערט פיות. איז וואס טוט מען יעצט? ווערט עס בטל אדער נישט? איז לאמיר זען. ליטרא קציעות שדרסה על פי עיגול ואיני יודע באיזה עיגול דרסה. אדער על פי חבית ואיני יודע באיזה חבית דרסה. על פי כוורת, ואיני יודע באיזה כוורת דרסה. עס זענען אלע פארשידענע כלים, right? so א עיגול איז די עיגול, דו האסט געמאכט basically on top פון די פון די פון די פון די עיגול, right? ס'איז נישט אין די עיגול, ס'איז on top, ס'איז נישט אין די חבית on top, ס'איז נישט אין די כוורת, כוורת איז א beehive, און so basically די כוורת איז א beehive ווייל מ'מאכט עס אין אין א כוורת, so כוורת איז א געוויסע א סקעפ. איז anyway, so ער האט געמאכט די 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 עיגול, דעמאלטס האט ער געמאכט די די קציעות האט ער די ליטרא קציעות איז אין די פי החבית אדער אין די פי העיגול אדער אין די פי הכוורת. איצט איז דא א פראבלעם, ס'איז אויסגעמישט, כ'ווייס נישט, איני יודע באיזה כוורת דרסה, ס'איז דא דא א bunch פון כוורת'ן, א bunch פון דאס, און איך ווייס אז אין די top פון איינע פון זיי האב איך א ליטרא קציעות פון תרומה און איך ווייס נישט וועלכע איז וואס. זאגט ר' איז אזוי, תרומות און מעשרות דארף מען נעמען מן התורה מן הגורן ומן היקב, יעצט יעצט די פירות זענען נישט מחיוב מן התורה אין תרומות, נאר מדרבנן, איז אויב אזוי איז דא רעדט מען פון תרומה דרבנן, מען רעדט פון תרומה דרבנן קען מען מיקל זיין, פארוואס וויאזוי קען מען מיקל זיין? ר' מאיר אומר ר' אליעזר אומר, ס'דא גייט זיין א מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה, וואס איז די מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע איז? so איז דא מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע, אונז ווייסט מען נאכנישט וואס ס'איז, so די נעקסטע דור ר' מאיר רבי יהודה, זיי גייען האנדלען וואס די מחלוקת פון רבי אליעזר רבי יהושע איז. איז ר' מאיר אומר רבי אליעזר אומר, רואים את העליונות כאילו הן פרודות, והתחתונות מעלות את העליונות. איז רבי אליעזר זאגט, אונז גיימער אנקוקן די גאנצע זאך ווי איין גרויסע מיקס. יעצט בעצם ווען מ'רעדט אין הלכות תערובות, איז אויב מ'גייט רעדן פון ביטול, און מ'גייט רעדן פון any פון די זאכן, די ערשטע יסוד איז פארשטייט זיך אז דו קענסט נאר factor ן עפעס וואס איז אין די mixture זאל דיך אדער העלפן אדער bother ן, right? אויב דו האסט עפלעך, דו האסט עפלעך, און נאכדעם האסטו oranges וואס דארט איז דא תרומה, ס'איז זיכער דו קענסט נישט נוצן די עפלעך צו מבטל זיין די oranges ווייל זיי נישט אויסגעמישט נישט די זעלבע זאך. איז דא די זעלבע זאך, דו קענסט נאר נוצן פאר anything וואס איז אין די mixture, so לאמיר זאגן דו האסט הונדערט פעסער, און דו ווייסט וואס אין די פעסער איז דא whatever ס'איז דא, יא, קציעות. איז אויב אין איינע פון די פעסער איז דא קציעות און תרומה דו ווייסט נישט וועלכע פאס, no problem, עס ווערט בטל אין הונדערט דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער דו ווייסט דיר לכתחילה אז עס איז נישט אין די פאס. דו ווייסט לכתחילה אז עס איז אין די פי החבית. איז אויב עס איז אין די פי החבית און און קענסטו נישט נוצן די קציעות אין די חבית. זאגט רבי אליעזר אז היות עס איז תרומה דרבנן קען מען יא. רואים את העליונות כאילו הן פרודות והתחתונות מעלות את העליונות. אז מען קען יעצט רעכענען אלע אלע די קציעות אין די room, און אויב די קציעות ווי דו ווייסט ווי דו האסט דארט געלייגט איז בטל במאה פון די קציעות אין די room, go ahead, בדרך כלל ווען ס'זאל גיין די רייסער נישט דא קיין הוה אמינא אז מ'קען טון אזא זאך, ווייל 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 אויב דו ווייסט אז ס'איז אין די פי החבית און נישט אין די חבית, איז נישט קיין תערובת, איז אויב אזוי קענסטו עס איז נישט מעלה. אבער דא, מדרבנן קען מען מיקל זיין, אזוי האלט ר' לעזער'ן לויט ר' מאיר'ן. רבי יהושע איז מחמיר, ער זאגט ניין, אם יש מאה פומין, אויב אויב ס'איז דא מאה פומין, איז okay, איז יעלו, ווייל דעמאלטס איז די פי החבית בטל אין די אנדערע מאה, ואם לאו, הפומין אסורים והשוליים מותרים, איז אויב נישט, איז גייען די פומין זיין אסורים, לאמיר זאגן ס'איז דא fifty, יא לאמיר זאגן ס'איז דא fifty one fifty one, אויב איז דא fifty one fifty one, איז אזוי, לויט רבי אליעזר איז איז בטל אין הונדערט, right? ווייל דא איז דא 102 קציעות, 102 ליטערס פון קציעות, איז אויב אזוי איז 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 זענען זיך אלע מצרף. לויט ר' יהושע, לויט ר' מאיר, איז קען מען דאס נישט טון. איז די פומין זענען אסורים. פארוואס? ווייל די פומין איז נישט איז איז דא דא א תערובת ווייניגער פון איינס אין הונדערט פון תרומה. און די שוליים זענען מותר, again, פאר די זעלבע סיבה וואס די פומין זענען אסורים, און ווייל ווייל זיי זענען זיך נישט מצרף, איז אויב אזוי זענען די שוליים אויך מותר, די זעלבע סיבה וואס ער איז אסור איז ער מותר. ער איז אסור ווייל ס'איז נישט דא קיין הונדערטער מבטל צו זיין, ווייל די אונטן איז זיך נישט מצטרף מיט די אויבן, און ער איז מותר ווייל ער איז אונטן, און ממילא וואס האט ער מיט די אויבן? אויב איך ווייס קלאר אז די תרומה איז ערגעץ אויבן און נישט אונטן איז דעמאלטס האב איך נישט קיין שום פראבלעם, איז די אונטן מותר. דאס איז לויט ר' מאיר. זאגט רבי יהודה, ניין, רבי יהודה אומר, אם יש שם מאה פומין יעלו ואם לאו הפומין אסורים והשוליים מותרים אזוי האלט רבי אליעזר. רבי יהושע אומר אפילו יש שם שלוש מאות פומין לא יעלו. אה, רבי יהושע זאגט אז היות די די א ליטער קציעות איז א זאך וואס א מענטש איז בבחינת כל שיש ש ש כל ש כל שדרכו למנות איז אפילו ווייניגער ווייל ס'איז אפילו נישט דרכו למנות אייביג איז די הלכה איז אז ס'ווערט נישט בטל אפילו שלוש מאות, יא דאס איז זיכער מער פון די הונדערט וואס מ'דארף, so איין מינוט לאמיר פשוט ענדיגן די ברייתא, דרסה בעיגול ואיני יודע באיזה מקום בעיגול דרסה, so דאס איז אין די עיגול איך ווייס נאר נישט ווי, און ס'קען זיין אז יא ס'איז דאך דא נאך ליטערס אין די עיגול, איז דעמאלטס איך ואיני יודע לצפונה לדרומה דברי הכל יעלו, ווייל דאס איז זיכער אז אויב מען פרעסט אין א עיגול איז אלץ הייסט איין אויסגעמישט אפילו דו האסט געמאכט אויף די זייט, למעשה דו נעמסט קציעות פון איבעראל, בקיצור, אין איין עיגול, אין איין עיגול איז כולי עלמא מודה, אפילו רבי יהושע לויט רבי יהודה, אפילו די מאסט חמור'דיגע שיטה וועט מודה זיין אז דא איז עס איין גרויסע תערובת און און דאס איז דאס איז זיין בטל. איז אזוי. so וואס ווי האלט מען דא? so די צווייטע תירוץ אין די גמרא איז, so אונז האבן געהאט א קשיא. אונז האבן א משנה אין זבחים וואס שטייט אז א בעל חי ווערט נישט בטל. meaning א א א קרבן ווערט נישט בטל. און אונז האבן געזאגט אזוי, עס קען נישט גיין לויט רבי עקיבא, עס קען נישט גיין לויט די חכמים, און ס'קען יעצט צו ס'קען גיין לויט ר' מאיר איז א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. אפשר דרכו למנות כל שדרכו למנות. פיין. so, אויב איך האלט כל שדרכו למנות בין איך covered אז ס'גייט ווי ר' מאיר. אויב נישט בין איך stuck. די גמרא זאגט, די גמרא געזאגט ס'גייט ווי רבי יהושע ביי ליטער קציעות, רבי יהושע אליבא דרבי יהודה. רבי יהושע אליבא דרבי יהודה, וואס ער זאגט אפילו יש שם שלוש מאות פומין לא יעלו, פארוואס? ווייל היות א ליטער קציעות איז א זאך וואס technically מען קען עס אנקוקן ווי עפעס וואס האט א געוויסע חשיבות, און ממילא ער האלט אז ס'ווערט נישט בטל. פיין, איז די משנה אין זבחים, אפילו ס'איז נישט בבחינת אפילו כל שדרכו למנות, יא? נאר דעמאלטס איז קען זיין ס'איז יא כל שדרכו, ס'איז ס'איז יא כל שדרכו למנות, ס'איז יא כל שדרכו למנות, ס'איז אין די category פון כל שדרכו למנות, אבער די ווארט איז אזוי, אבער לויט דער וואס האלט אז ר' מאיר זאגט נישט כל שדרכו למנות ער זאגט את שדרכו למנות, האב איך א אנדערע טענה וואס ער זאגט יא כל שדרכו למנות, ווער איז ער? רבי יהושע אליבא דרבי יהודה, רבי יהושע אליבא דרבי יהודה ער זאגט אז כל שדרכו למנות ווייל ער זאגט אז ליטער קציעות וואס איז נישט א זאך וואס מען פארקויפט אייביג דווקא במנין, נאר ס'איז דא אזוי און ס'איז דא אזוי, ס'איז בחינת ס'איז א חשוב'ע זאך וואס איז זיכער בבחינת כל שדרכו למנות, און ממילא ער האלט אז היות ס'דרכו למנות ווערט עס נישט בטל, און לחיים טובים ולשלום, פיין האט מען געטראפן א תנא. פיין. תירוץ number one איז געווען ס'גייט ווי ר' מאיר וואס האלט כל שדרכו למנות, און אויב דו האלטסט אז ר' מאיר האלט את שדרכו למנות, האב איך רבי יהושע וואס האלט כל שדרכו למנות, און דאס איז אבער ליטער קציעות אז דו האסט בפי החבית, איז ב ב לאמיר סתם איבעררעדן די שיטות וואס מ'האט דא געזען, איז האבן מיר בעצם דריי שיטות דא ביי די קציעות. איין שיטה איז די מערסטע מיקל. די מערסטע מיקל איז געווען ר' מאיר רבי אליעזר אליבא דרבי מאיר. רבי אליעזר אליבא דרבי מאיר זאגט אז די תחתונות מעלים את העליונות, מען קען מען קען מצרף זיין די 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 וואס אין די כלים די וואס אין אויף די פי החבית, מען קען זיי מצרף זיין און די ווייל ס'איז א דרבנן, no problem. דאס איז די חומרא וואס די most חומרא. די most, I'm sorry, די most קולא. ער האלט אז מען קען אלעס ווערט בטל. די most חומרא איז רבי יהושע אליבא דרבי יהודה. וואס ער זאגט אפילו יש שם שלוש מאות פומין לא יעלו כל שדרכו למנות ווערט נישט בטל. און אינדערמיטן איז איז עס האט זיך געווענדן לויט וועלכע מהלך, דער מהלך זאגט אז ס'ווערט אויב ס'איז דא מאה פומין יעלו ואם לאו איז די עליונות אסורים ותחתונות מותרות. beautiful האט מען שוין א צווייטע תירוץ אויף די גמרא, ס'גייט ווי רבי יהושע. די דריטע תירוץ אין די גמרא איז אמר רב אשי, רב אשי אמר, אפילו תימא רבנן וואס האלטן אז נאר זעקס זאכן ווערן בטל, בעלי חיים חשיבי ולא בטלי. אה, א בעל חי ווערט נישט בטל. זייער גוט. א בעל חי, אזוי ווי נעכטן האסטו געוואלט אביסל זאגן, אבער בערי האט אנדערע גדרים אין הלכה, אבער בעל חי ווערט נישט בטל. פיין. ס'איז נאך א זאך, חוץ פון די זעקס זאכן וואס ווערן נישט בטל, דאס איז פירות, ירקות, איסורים, א בעל חי ווערט, א בעל חי ווערט נישט בטל. זאגט די גמרא okay, גיימיר צוריק צו די משנה. אין די משנה האבן מיר געזען אז אויב איך האב 10,000 בהמות, אזוי שטייט אין די משנה, יא, אזוי שטייט אין די משנה, 10,000 בהמות. אבער לאמיר רעדן א נארמאלע case, ווייל יעדער איינער ווייסט איך האב נישט קיין 10,000 בהמות. קוים די ציגל אין די backyard וואס מ'גייט קויפן. so די די so וויפיל בהמות האב איך? איך האב 15 בהמות. so איך האב 15 בהמות. איצטער אין די 15 האט זיך אריינגערוקט איינער איינער איז נאר גוט. א חטאת המעשה. פיין. ס'האט זיך אריינגערוקט די חטאת המעשה און די די אנדערע 14 זענען כשר'ע לאמיר זאגן ס'איז אפילו קרבנות. right? וואס איז די הלכה? וואס דארף איך טון מיט די אלע 15? וואס איז די הלכה וואס איז געשטאנען אין די משנה? ס'ווערט נישט בטל, פאר whatever סיבה ס'איז, אדער ווייל בעלי חיים ווערן נישט בטל, אדער ווייל ס'גייט ווי רבי יהושע, אדער גייט ווי רבי מאיר, whatever ס'איז, א בעל חי ווערט נישט בטל, אזוי האלט די תנא אין אונזער משנה, א בהמה ווערט נישט בטל. so די בהמה קען יעצט נישט בטל ווערן, איז יעדע בהמה האב איך א ספק. איז איך קען עס נישט מקריב זיין אלס א קרבן, ווייל קען זיין ס'איז א חטאת המעשה, איך קען עס נישט עסן ווייל קען זיין ס'איז א חטאת המעשה, און ממילא אלעס דארף שטארבן יעצט. אזוי איז די הלכה פון אונזער משנה. פרעגט די גמרא, so אונז ווייסן מיר עס ווערט נישט בטל ברוב, דאס גיי איך שוין נישט פרעגן. ס'ווערט נישט בטל ברוב ווייל די ווייל די תנא פון די משנה האלט אז בעל חי ווערט נישט בטל, צי ס'איז ר' מאיר וואס האלט כל שדרכו למנות, צי ס'איז רבי יהושע וואס האלט כל שדרכו למנות, צי ס'איז רב אשי וואס זאגט אז אפילו די רבנן גייען מודה זיין אין אזא case. פרעגט די גמרא אבער ונמשך ונקריב אחד מינייהו ונימא כל דפריש מרובא פריש. זאגט די גמרא איך פארשטיי ס'ווערט נישט בטל, no problem. so אונז גיימיר נישט רעדן פון ביטול. אבער מען גייט בתר רוב. יעצט נישט אין די sense אז זאל ווערן בטל ברוב, נאר אין די sense אז אויב עפעס פאלט ארויס פון א רוב, איז די הלכה איז אז איך קוק עס אן ווי די רוב. לאמיר זאגן אז אז רוב רוב מענטשן אין אין די שטאט עסן כשר'ע פלייש, און איך טרעף פלייש אויפן גאס, קען איך assume ען אז די פלייש איז כשר. דאס איז די הלכה. right? כ'האב געטראפן א שטי איינער האט אראפגעפאלן, ס'איז אראפגעפאלן א pastrami אויפן גאס, די הלכה איז דו מעגסט עסן די pastrami, פארוואס? ווייל און אזוי די לעיקוואד לאמיר זאגן איז רוב מענטשן עסן כשר'ע פלייש, איז און לאמיר זאגן נישט אויף Madison Avenue וואס דאס איז מער קאמפליצירט, אבער דו גייסט אריין אין דא אין בעלז, קענסטו עסן וואס איז בעלזער פלייש, איז די הלכה, האסט געטראפן א שטיקל פלייש אויפן גאס, מעגסט עס עסן. איז פארוואס? ווייל דאס איז אוועקגעפאלן, דאס איז וואס? דו זאגסט בעלזער פלייש האט אנדערע פראבלעמס. okay פיין. איז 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 יעצט איז דאס איז אוועקגעפאלן פון די רוב. זאגט די גמרא no problem. דאס אז ער ער גייט נישט בטל ווערן, איך הער ער ווערט נישט בטל. אבער ווען עפעס פאלט ארויס פון א majority קען ווען עפעס פאלט אוועק. right ווייל איך טרעף עפעס אויפן גאס, ווען איך טרעף עפעס אויפן גאס זאג איך אז איך assume אז ס'קומט פון whatever ס'איז דא מער פון אין די געגנט. איז אויב אזוי, דא איז דא 15 בהמות, איינער פון זיי איז א פראבלעם, נעם ארויס איינער ער זאל שוין נישט זיין דארט אין די mixture, ווייל אין די mixture ווייס איך אז ער ווערט נישט בטל. אין די mixture, ווילאנג עפעס אין די mixture, פארשטיי איך אז איך קען יעצט נישט נעמען יענץ און שעכטן, ווייל איך גיי זאגן אז דא איז דא א פראבלעם. אבער נעם אים ארויס פון דארט און זאג אז whoever איז ארויסגעקומען פון דארט איז מסתם געקומען פון די רוב. זאגט די גמרא, נמשך? דאס קען זיכער נישט זיין. הוה ליה קביע, וכל קביע כמחצה על מחצה דמי. דאס איז זייער א וויכטיגע rule אין רוב, און דאס איז אז אויב עפעס איז stationary זאגט מען נישט קיין ביטול ברוב. דאס איז די דוגמא פאר דעם איז תשע חנויות. ס'איז דא גמרא פסחים, תשע צבורים, תשע חנויות, right? דאס מיינט עפעס דא, ס'איז דא stores וואס פארקויפן עס, לאמיר זאגן רוב stores פארקויפן כשר'ע פלייש, איין store איין store פארקויפט טרייפענע פלייש, די הלכה איז אז ווען דו גייסט אריין אין די store קויפן פלייש איז קענסטו נישט זאגן אז אז כל דפריש מרובא פריש, ווייל ס'איז נישט פריש. יעצט whatever, דאס איז די הגדרה פונקטליך ווי אזוי מסביר צו זיין די לומדות שבו. ס'קען זיין מ'קען עס אנקוקן, יעצט איך געדענק נישט, איך זעה דאס, איך געדענק אזוי לערנען די גמרא, איך געדענק נישט אזוי זעהן anyway, אבער אז ווען ס'איז דא א mixture קענסטו assume ען וואס איז ארויסגעפאלן איז ארויסגעפאלן פון די רוב. יא, יא, statistically איז א דין אחרי רבים להטות, א דין אין די תורה, אז עפעס איז לכאורה ארויסגעפאלן פון די פון די פון די רוב. דאס איז כל דפריש מרובא פריש. אויב דו טרעפסט עפעס, קענסטו assume ען אז ער איז פון די majority, אבער אויב דו גייסט אריין דארט, איז ס'איז נישט דא קיין mixture. ווען ס'איז דא עפעס פאלט ארויס פון א mix, קענסטו assume ען ס'איז ארויסגעפאלן פון די פון די majority. אבער אויב ס'איז נישט אויסגעמישט. איז מהיכי תיתי דו ביסט אריינגעגאנגען אין די פלאץ אפשר ביסטו אריינגעגאנגען אין יענע פלאץ. אויב דו ביסט אויסגעמישט, נישט די זאך איז אויב די אלע פליישן זענען אויסגעמישט, עפעס ארויסגעפאלן פון פון די majority, עפעס פאלט ארויס, איז קענסטו assume ען ס'איז געקומען פון די majority. אבער אויב יענץ איז נישט אויסגעמישט, דו ביסט אויסגעמישט basically, דו ביסט אריינגעגאנגען ביי אים אינדערהיים, דו ביסט אריינגעגאנגען ביי אים אינדערהיים, איז ווער זאגט ביסטו מער אריינגעגאנגען צו יענעם אינדערהיים ווי יענעם אינדערהיים? Anyway. איז די הלכה איז אז ס'איז גארנישט. ס'איז כמחצה על מחצה, דאס איז fifty fifty. Fifty fifty ביסט אריינגעגאנגען אין any פון זיי. איז אויב אזוי, הא? אפילו רוב זענען כשר. זאגט די גמרא, דו קענסט נישט נעמען א בהמה פון, דא דא א סטאדע פון 15 בהמות. 15 בהמות איז technically וואס די גמרא זאגט איז אזוי, אויב איינער walk ט ארויס, דו נעמסט אים נאך ער האט ארויסשפאצירט, איז דאס איז כל דפריש מרובא פריש און דאס קענסטו לכאורה מקריב זיין אלס א קרבן געזונטהייט. אבער דיין קשיא איז נישט דאס געווען, דיין קשיא איז געווען, גיי צו די סטאדע, נעם ארויס א בהמה און זיי מקדיש, זאג כל דפריש מרובא פריש. די גמרא, דאס איז cheating, ווייל דאס איז כל דאס איז כל קבוע כמחצה על מחצה דמי, דו ביסט אריינגעגאנגען אין א פלאץ וואס דארט איז stationary דא און דארט איינער וואס איז א פראבלעם, איז דעמאלטס דארפסטו assume ען אז דו ביסט דארט אריינגעקומען צו אים איז fifty fifty יעדע בהמה. זאגט די גמרא okay איך טויש מיין קשיא, איך קען טוישן. זאגט די גמרא okay no problem, אלא נכבשוני דניידי ונימא כל דפריש מרובא פריש. זאגט די גמרא okay, encourage זיי אז זיי זאלן אוועקלויפן, basically מאך loud noise, טו עפעס זיי זאלן אלע אנהייבן לויפן, זיי זאלן לויפן אין יעדע direction, נעם יעדע בהמה individually, און זאג כל דפריש מרובא פריש. Again, די לעצטע צוויי וואס גייען דארט בלייבן גייסטו עס נישט קענען זאגן. ניין, די לעצטע צוויי גייסטו בלייבן מיט א fifty fifty. אבער ווען אלע לויפן אוועק, ווילאנג דער וואס איז ארויסגעגאנגען איז ארויסגעגאנגען פון א רוב, איז גייסטו קענען זאגן כל דפריש מרובא פריש און ער וועט זיין מותר. דאס איז טאקע, און הלכה'דיג וואלט עס טאקע געשטימט, ווייל דא דא א רוב, איז דא א רוב וואס איז כשר, איז דא איינס וואס איז א פראבלעם, איך דארף נישט ער זאל בטל ווערן. די fact, די fact of the matter איז אז ער איז ארויסגעגאנגען פון א רוב וואס איז כשר קען איך assume ען אז ער איז כשר, און איך קען אים נוצן. און איך האב און איך בין נישט אריינגעגאנגען צו אים אינדערהיים ער איז אריינגעקומען צו מיך אינדערהיים. פיין, דאס איז די standard כל דפריש מרובא פריש. זאגט די גמרא, אמר רבא, גזירה שמא יבואו י' כהנים בבת אחת ויקריבו. איך וויל נישט לאזן אז מ'זאל יא. די גמרא זאגט אזוי, וויפיל בהמות איז דא אין מיין סטאדע האבן מיר געשמועסט, דא 15. So דא, יעדער איינער געמאכט די trick. יעדער, לאמיר זאגן מ'גייט עס טון, מ'גייט אויסשפילן די case. פיין, וואס אונז האבן געטון איז, מ'האט געמאכט loud music. און וואס איז יעצט געשען? די בהמות האבן אנגעהויבן צו לויפן אלע רוחות. יעצט איז געקומען א bunch כהנים, און מ'האט געכאפט די ערשטע 10 בהמות זענען ארויסגעגאנגען. יעצט, יעדער איינער נעמט זיין בהמה, וואס זאגט ער? I'm good. פיין, איז ברענגט ער עס אלס א קרבן. יעצט ברענגט ער עס אלס א קרבן, קומט אויס ווי די רוב. איבעראל, right? די רוב איז נישט קיין ערגעץ. אבער אויב אלע 10 קומען צוזאמען און ברענגען א קרבן, איז די רוב איז דא. איז אויב די, איז בעצם אזוי, וואס די גמרא טוט עכט איז, די גמרא concede ט. די גמרא זאגט ביסט גערעכט. לעולם אוודאי, ס'איז א גוטע עצה. אויב, איך וואלט נישט געדארפט הרג'נען 10,000 בהמות. ווייל עכט וואס איך קען יא טון איז, דו קענסט מאכן א אופן זאלן אוועקלויפן, אויב זאלן אוועקלויפן איז כל דפריש מרובא פריש, און finish, ס'איז כשר ויושר. די פראבלעם איז נאר, וואס געשעהט if they all come together? אויב זיי אלע קומען אריין אין בית המקדש צוזאמען, יעצט איז די רוב דא, די רוב איז אין די מזרק, יא, איז די כהן וואס דו גייסט יעצט מקריב זיין די קרבנות, דו ביסט מקריב א חטאת המתים, מצד רוב, די רוב זאגט אז דו ביסט מקריב א חטאת המתים. So דאס דאס די גמרא איז מיט שריי דא. זאגט די גמרא אזוי, גזירה שמא יבואו י' כהנים בבת אחת ויקריבו, אמר להו רבנן לרבא איך פארשטיי נישט, אלא מעתה מגיסא אסירא? זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, ווייל איך פארשטיי נישט, ווען איך האב עס גענומען איז עס געווען מותר, פארוואס איז עס געווען מותר? ווייל כל דפריש מרובא פריש, איז די רגע וואס איך נעם א בהמה איז די בהמה וואס איך נעם איז סמוך אז ער איז א כשר'ע בהמה, איז וואס גייט עס נאכאמאל אסר'ן? די fact אז מען ברענגט עס אריין טאץ אויף די מזבח? די טאץ גייט עס אסר'ן? וואס וואס אסר'ט עס? אויב ס'איז געווען פורש פון רוב איז עס כשר, אויב ס'איז כשר איז הונדערט פראצענט היתר, ס'איז מותר גמור, אויב ער האט גענומען א בהמה און ער האט איז געווען כל דפריש מרובא פריש איז זיין בהמה אויכעט מותר, וואס אסר'ט עס יעצט? די fact אז יעצט איז דא 10 בהמות מ'האט גע process ט מיט די זעלבע dishes? פארוואס זאל דאס שאפן יעצט צוריק א איסור וואס איז אוועקגעגאנגען? זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט די חשש, ביסט גערעכט. לעולם, again, אונז concede ן נאכאמאל, אז אפילו 10 קיין מענטשן וואלטן געכאפט קרבנות, און זיי וואלטן עס מקריב געווען די זעלבע טאג, ס'גייט מיך ווייטער נישט אן, ווייל כל דפריש מרובא פריש איז כשר ויושר. איז וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז שמא יבואו י' כהנים בבת אחת ויקחו. אויב אויב מ'גייט מאכן די joke פון loud music און יעדער גייט לויפן, און 10 מענטשן כאפן אויף די זעלבע second, איז דעמאלטס איז נישט דא קיין כל דפריש. וואס דעמאלטס וואס גייט געשען איז די רוב גייט transfer ן פון דא צו דא. איז נישט אז אונז זאגן מיר אז יעדער כהן העט נעמען עקסטער און נאכדעם העט ווערן א פראבלעם, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אויב יעדער נעמט עקסטער פון רוב, ווילאנג ווילאנג דו האסט גענומען פון רוב ביסטו גוט, די פראבלעם איז אז וואס געשעט אויב די רוב גייט פון דא צו דא אין איין second, איז די רוב איז געווען ביז א מינוט צוריק אין די סטאדע, און די רוב איז יעצט געטרענספערט ווייל 10 כהנים זענען אנגעקומען און געמאכט loud music און אין די זעלבע second האבן זיי אלע גענומען א בהמה, איז קומט אויס די רוב וואס איז אסור איז איז האט געטרענספערט האט געטרענספערט רשות, איז אויב אזוי איז די 10 מענטשן זיי האלטן יעצט די רוב, און ממילא איז די איסור דארט, און יעצט גייען מיר מוזן assume ען אז ס'נישט דא קיין כל דפריש, פארקערט ווייסט וואס איז געווען פריש? פריש איז די לעצטע פיר וואס זענען געבליבן דארט, די נאראנים דארט וואס קיינער האט נישט געכאפט זיי זענען די פריש, right? ווייל די רוב איז יעצט געגאנגען פון A to B. זאגט די גמרא דאס איז די חשש, זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, פארוואס? עשרה כהנים בבת אחת מי אפשר? ווייל די חשש איז נאר דא אויב ס'איז געשען אין איין second, ווייל אויב ס'איז דא א second אינצווישן איז קען יעדער זאגן okay איך האב מיינס גענומען eleven o one אין צוויי seconds האב איך גענומען, דו האסט גענומען eleven o one מיט four seconds, דו האסט גענומען eleven o one מיט eight seconds, איז ווילאנג יעדער האט גענומען אפגערוקט איז אפילו ס'זעט אויס יעדער גענומען צוזאמען איז כל דפריש מרובא פריש. דאס די פראבלעם וועט נאר זיין אויב אלע 10 ווערן גענומען אין איין split second וואס דעמאלטס האט דער רוב געטרענספערט רשות. זאגט די גמרא און דאס גייט נישט געשען, דאס געשעט נישט, נישט מעגליך אז 10 מענטשן זאלן טון עפעס אויף די זעלבע millisecond אין א אופן אז די רוב זאל טרענספערן. איז אויב אזוי וואס מאכסטו א גזירה? פשט אזוי לעולם וואס די גמרא זאגט אזוי, דו ביסט מסכים מיט מיך, דו ביסט מסכים אז דא דא טויזנט בהמות נישט דא קיין סיבה צו הרג'נען טויזנט בהמות, אפילו די בהמה ווערט נישט בטל כל דפריש מרובא פריש, כל דפריש מרובא פריש איז legitimate, און ממילא ווען ס'איז דא דא noise און יעדער כאפט קען יעדער כאפן געזונטהייט ברענגן קרבנות, און איך האב אפילו נישט קיין פראבלעם אז יעדער ברענגט זיין קרבנות צוזאמען ווייל כל דפריש מרובא פריש ווילאנג איך האב גענומען מיינס פון א רוב איז די הלכה איז אז ס'איז גוט, און איך האב נישט קיין פראבלעם אז יעדער ברענגט זיין קרבנות צוזאמען ווילאנג ס'איז געווען אויף אזא אופן. און די גמרא זאגט, עכט מוזטו מודה זיין אויך אז ס'איז נישט דא קיין חשש אז 10 מענטשן זאלן קומען אויף די זעלבע second, ווייל דאס קען נישט געשען אין א good day, אפילו you try to make it וועט עס נישט קענען ארבעטן, אז 10 מענטשן זאלן קומען אין די זעלבע split second, און ממילא וואס דרייסטו א קאפ? און פארוואס זאלסטו נישט קענען טון? פארוואס הרג'סטו בהמות סתם אין די וועלט אריין? זאגט די גמרא, אמר רבא, א נייע תירוץ, משום קביעה. okay, א אנדערע מין גזירה. ער זאגט עס אזוי, אויב דו גייסט מתיר זיין אזא תערובת, לכתחילה צו דו גייסט זאגן אזוי, אויב ס'מישט זיך אויס בהמות איז מותר צו נעמען ווייל ווייל כל דפריש, און די משנה האט געגעבן instructions ווי צו מאכן א כל דפריש, זאגט די גמרא וואס וועט געשען? אז מ'וועט גיין און מ'וועט נעמען, מ'וועט גיין און מ'וועט נעמען, דאס איז כל קביעה כמחצה על מחצה דמי, דאס איז זיכער א פראבלעם. די גמרא זאגט איך האב א גזירה משום כל משום משום קביעה, אז איך האב מורא אז אויב איך לאז דיך נעמען אויף אופן כל דפריש וועסטו גיין לכתחילה אין די סטאדע זאגן okay רוב פון די בהמות אין די סטאדע זענען גוט און ממילא איך נעם ארויס איינע פון זיי, נעמען ארויס טארסטו נישט ווייל די וואס דו נעמסט ארויס איז fifty fifty איז קביעה און ממילא דאס טאר מען נישט איז איז פיין איז דאס די גזירה און וואס וואס טו איך וועגן דעם? כולי ימות. אמר רבא, השתא דאמרי רבנן לא נקריב, אי קריב לא מרצה. okay, so אונז האבן געענדיגט מיט די מיט די legal נעכטן האבן מיר געזען פארוואס ס'ווערט נישט בטל, אליבא די וועם דאס גייט, היינט וואס אונז האבן עקספלארט איז פארוואס מ'קען נישט זיך ארויסדרייען אפילו ס'ווערט נישט בטל, פארוואס קען מען נישט מאכן א פרוש פון רוב, נישט א ביטול, א רוב, א אחרי רבים פון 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 רוב, און היינט, יעצט okay מ'האט דאס געסעטלט, זאגט די גמרא okay, so כ'האב דא א כ'האב דא א case פון 10,000 בהמות, 10,000, א מעשה, איך פארצייל דיך א מעשה, okay, איך האב 10,000 בהמות, ס'האט אריינשפאצירט א שור הנסקל דארט, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ער איז, וואס שטייט אין די משנה? כולם יומתו, וואס איז געשען? איך זיץ דארט, און איך mind my own business, און איך זע א אקס שפאצירט זיך ארויס, וואס טוט מען יעצט? מעג איך עס מקריב זיין אלס א קרבן? ארויס! וואס? ער איז א כל דפריש. ער האט איך האב גארנישט געטון. ער האט אליין פורש געווען. קען איך אים מקריב זיין אלס א קרבן? technically הלכה'דיג נישטא קיין שום איסור. ס'איז דא א חשש דרבנן פארוואס די משנה זאגט לכתחילה מ'זאל עס נישט טון. אבער יעצט אז ס'איז געשען, גיי געזונטהייט. לכאורה יעצט איז נישטא קיין שום הלכה'דיגע מניעה פון מקריב זיין די בהמה אלס א קרבן. ער איז א כל דפריש פון רוב, right? וואס? ניין, ס'איז פרוש, ס'איז פרוש פון רוב, ס'איז כשר ויושר, וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא ביסט גערעכט. כ'וועל זאגן וואס די פראבלעם איז. די פראבלעם איז בעלי חיים נדחים. די סטאדע האבן חזל גע'פסל'ט פאר א קרבן. finished. איז בעלי, אויב איך האלט בעלי חיים נדחים, און אונז האבן שוין געזען אסאך מאל די שמועס בעלי חיים נדחים, at וועלכע stage פון די לא נתקבל איז שאדט, איז איז. אבער אויב איך האלט בעלי חיים נדחים, איז וואס גייט געשען איז, אז ער האט באקומען א לא נתקבל, right? ווייל דא איז דא 10,000 בהמות, די גאנצע stud האט באקומען א לא נתקבל פון חזל, איז אויב אזוי יעצט, אפילו technically דו ביסט געווארן מותר, אבער דו האסט שוין א שטעמפל. זאגט די גמרא, אמר רבא, השתא דאמור רבנן לא נקריב יקרב ולא מרצה. פארוואס? ווייל ס'איז א פראבלעם. ווייל ער איז נדחה געווארן. איתיביה רב הונא בר יהודה לרבא, חטאת שנתערבה בעולה ועולה שנתערבה בחטאת, אויב ביי פייגעלעך האבן זיך אויסגעמישט איינער מיטן צווייטן, א עולה מיט א חטאת, אונז האבן שוין געזען דעם נושא, איז וואס די הלכה? כ'מיין אונז האבן שוין ווידער געזען די משנה. מ'האט נישט געזען די משנה, מ'האט געזען די הלכה פון די משנה. אפילו אחת בריבו יומית כולם. Again, ווייל דא דא א חטאת, און אויסגעמישט אין די אין די דאס, און פיין, מ'קען גארנישט טון, מ'קען נישט מקריב זיין קיין איינע פון די פייגלעך. במה דברים אמורים? בכהן נמלך. דאס איז אויב די כהן קומט פרעגן די רב וואס מ'דארף טון. אבל בכהן שאין נמלך, אבער וואס מיט א כהן וואס טוט אן פרעגן, איז וואס וואס האט ער געטון? איז אזוי, אויב עשאן למעלה, אויב געמאכט ביידע אויבן, מחצה כשר מחצה פסול. פארוואס? ווייל איינער פון זיי איז טאקע א עולה, און די עולה באלאנגט אויבן, און די עולה איז כשר. אויב איז געמאכט למטה, מחצה כשר מחצה פסול, ווייל די חטאת איז זיין כשר. אחת למטה ואחת למעלה, שניהם פסולים, שאני אומר, חטאת קרבה למעלה ועולה קרבה למטה. Right? איז וואס איז אזוי. די הלכה איז דא דא א עולה מיט א חטאת. א עולה דארף גיין אויבן, א חטאת דארף גיין אונטן. ס'האבן זיך אויסגעמישט. איך ווייס שוין נישט גארנישט. די הלכה איז ביידע דארפן שטארבן. יעצט, די כהן האט נישט געפרעגט. איז די כהן האט געקענט טון איינס פון דריי זאכן. ער קען ברענגן ביידע אויבן, ביידע אונטן, אדער איינס אויבן איינס אונטן. So ביידע אויבן גייט איינער זיין כשר, די עולה זיין כשר. ביידע אונטן וועט די חטאת זיין כשר. איינס אויבן איינס אונטן זענען ביידע נישט כשר ווייל אונז גיימיר assume ען אז ער האט עס גע swap ט. יא, דאס איז די דאס. זאגט גמרא למעשה, ווען ער וואלט ווען געווען נמלך, וואס וואלט מען אים געזאגט? וואס האבן חזל געזאגט אויף די קן? חזל זעען די צוויי פייגלעך, וואס זאגן זיי? זיי האבן געמאכט א לא נתקבל. זיי האבן געזאגט אז ביידע פון די פייגלעך זענען נדחה. וואס איז די הלכה? אויב איך פרעג נישט, וואס איז געשען? איז די הלכה איז, איך האב געברענגט ביידע אויבן איז די עולה כשר. ווי קען די עולה זיין כשר? האסט דאך מיר געזאגט א מינוט צוריק אז חזל האבן געזאגט אויף די פייגלעך זענען נדחה, אז זענען פסול. קומט אויס אז אויב אפילו עפעס וואס איז נדחה, אויב איך האב נישט געפאלגט, איז עס כשר anyway. איז אויב אזוי די בהמה אפילו ער איז לא נתקבל, no problem. ער איז פרוש anyway, איך האב אים געברענגט אלס א קרבן, איז א כשר'ע קרבן. איז בעלי חיים נישט נדחה. זאגט די גמרא, זאגט מיר okay פיין, וואס זאגסט מיך עפעס חידושים? אלא הא כמאן דאמר בעלי חיים נדחים, הא כמאן דאמר בעלי חיים אין נדחים. אונז ווייסט מען די אויב בעלי חיים נדחים איז א פרא איז א מחלוקת. פיין, איז די משנה זבחים, sorry נישט די משנה זבחים, רבא'ס פסק איז אליבא דמאן דאמר וואס האלט בעלי חיים זענען נדחים, און וועגן דעם די 10,000 קיען און די עדר דא וואס חזל האבן געזאגט אויף זיי כולן ימותו, זאגט רבא אז אויב איך האלט אז בעלי חיים נדחים קען מען שוין נישט מקריב זיין דא א בהמה וואס איז פרוש, אפילו בעצם נישטא קיין שום הלכה'דיגע מניעה עס צו טון, און די משנה אין קינים, פיין, די משנה אין קינים רעדט אליבא דמאן דאמר בעלי חיים אינם נדחים, און ממילא דער פייגל בעצם איז קיינמאל נישט נדחה געווארן און איז א כשר'ע עולה. גמרא, הרי שחוטים, שחוטים דכולי עלמא נדחים, ווייל אונזער גאנצע מחלוקת איז געווען צו בעלי חיים נדחים בעלי חיים אין נדחים. וואס איז די לומדות פארוואס איך זאל זאגן בעלי חיים אין נדחים? oh wow ס'איז שוין שפעט. Okay לאמיר ענדיגן, אונז גיימיר נאך ממש צוויי שורות. איז פארוואס זאל איך זאגן בעלי חיים אין נדחים? So אונז האבן געשמועסט בעלי חיים אין נדחים איז אז איך וויל איינשרייבן א זון ישיבה גדולה ווען ער נאך ישיבה א' ישיבה קטנה איך האב געמאכט לא נתקבל איז דאס מיינט נישט אז ער איז rejected. פארוואס? ווייל ער נאך נישט אין די process. און נישט אין די process. יא, די בעסערע משל איז געווען א בחור וואס איז rejected געווארן פאר א פארהער. יא, ס'דא איין בחור וואס איז rejected געווארן פאר א פארהער, און איין בחור וואס איז rejected געווארן נאך א פארהער. ווער האט שוואכערע chance פון אנקומען אין די ישיבה? די נאך די פארהער, אויב איך האב דיך פארהערט און נאכדעם האב איך דיך rejected, די פשט איז דו ביסט שוין אין די process. דעמאלטס האב איך דיך rejected, דעמאלטס האסטו א פראבלעם. סרולי, מ'רעדט נישט וועגן דיך. איז אבער אויב איך האב אים rejected פארדעם, איז דעמאלטס האט מען בכלל נישט גערעדט מיט אים. איז דער וואס האלט בעלי חיים אינם נדחים זאגט, ער איז נישט גענוג אין די process אז זאלסט אז אז זיין שטעמפל זאל אים עכט פסל'ען. און וועגן דעם האלט ער בעלי חיים אינם נדחים. אבער שחוטים, שחוטים איז שוין א קרבן. אויב יעצט זאגן חזל אז ער איז פסול, אז ער איז פסול. זאגט די גמרא, אבער למעשה הרי שחוטים דלכולי עלמא נדחים. ותנן, רבי אליעזר אומר אם קרב הראש על אחד מהם דא אויסגעמישט קרבנות מיט זאכן וואס וואס זענען נישט מיט א בעל מום, און די הלכה איז אז אויב ס'איז אויסגעמישט יקר איז יקרבו, אויב איז אזוי זאל מען גארנישט מקריב זיין, אבער אויב קרב ראש על אחד מהם, אויב איינער פון די קעפ פון די בהמות זענען האט מען שוין מקריב געווען איז דעמאלטס יקרבו כל הראשים, פארוואס? פארוואס יקרבו כל הראשים? ווייל איך גיי assume ען אז די פסול'ע איז דער וואס מען האט שוין מקריב געווען, און ממילא קען שוין מקריב זיין אלע אנדערע ווייל די אלע אנדערע זענען כשר. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ווי קענסטו מקריב זיין כל הראשים? א מינוט צוריק פאר מען האט מקריב געווען די ערשטע וואס מען האט נישט געטארט, right? So ס'איז דא דא הונדערט. ראשים פון בהמות, איינער פון זיי איז פסול, א בעל מום, וואס די הלכה? מען ווארפט ארויס אלע 100, no problem. איז געגאנגען א כהן אן טראכטן, ער האט מקריב געווען איינע פון די 100. זאגט די משנה זאגט, קענסט מקריב זיין אלע 100. פארוואס? קענסט assume ען אז די פראבלעמאטישע איז דער וואס מען האט שוין מקריב געווען און ממילא אלע אנדערע זענען כשר. זאג מיר איך פארשטיי נישט, אויב שחוטים זענען זיכער נדחים, איז דא איז איז אלע פון זיי האבן באקומען א לא נתקבל נאך די שחיטה, איז ביי זיי איז דאס זיכער א פראבלעם, ווי קענסטו אים יעצט מקריב זיין? לויט רבא וואס רבא האט געזאגט אז אויב anything האבן חזל געזאגט מען זאל נישט טון, איז יעצט אפילו ס'איז technically געווארן אין א מצב ווי ס'איז כשר טאר מען עס נישט טון ווייל ס'איז נדחה געווארן, איז אויב אזוי איז יעצט ווי קענסטו מקריב זיין אלע אנדערע ראשים? זאג מיר דו ביסט גערעכט. די תנא פון יענע משנה רבי אליעזר האלט כחנן המצרי, דתניא חנן המצרי אומר אפילו דם בכוס מביא חבירו ומזווג לו. חנן המצרי האלט אז נישטא קיין דיחוי בכלל. חנן המצרי זאגט אז אויב דו האסט דם, אונז ווייסט מיר אז די דם פון די פון די שעיר לעזאזל און שעיר להשם, די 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 שעיר להשם דארף זיין ווען די שעיר לעזאזל לעבט נאך, איז אויב די שעיר לעזאזל איז געשטארבן און מען האלט אינמיטן די עבודה, איז דעמאלטס איז דארף מען ברענגען נאך א שעיר, דארף איז די די דם, מען שעכט די שעיר להשם קודם, מען האט געשאכטן די שעיר להשם, און יעצט יעצט מען האט אנגעהויבן שפריצן שוין, מען האלט אינמיטן די שפריצן, מען האט געטון דא מען האט נישט געטון דארט, איז יעצט איז געשטארבן די שעיר לעזאזל, וואס דארף מען יעצט טון? דארף מען ברענגן צוויי נייע שעירים, ווייל די דם איז שוין נדחה געווארן, און מען דארף ברענגען א נייע, חנן המצרי זאגט נישט דא אזא זאך, חנן המצרי זאגט די דם קענסטו אייביג נוצן, און finished. אפילו דם בכוס מביא חבירו ומזווג. פיין. וואס? ניין ווייל מ'דארף דאך די שעיר, די שעיר, די שעיר לעזאזל. און איך ברענג, מ'דארף דאך מאכן א גורל. איז basically וואס מ'קען טון איז, מ'קען נעמען די דם בכוס מיט א שעיר לעזאזל און מאכן א גורל. אזוי מיין איך דאס אבער. יא. און דאס, אין לך דיחוי גדולה מזו, right? ווייל ער איז שוין פסול געווארן נאכדעם וואס מ'האט שוין געשפריצט און געטון. און אפילו אויך האלט חנן המצרי נישט דא קיין דיחוי. און אויב אזוי, יענער רבי אליעזר וועט האלטן אזוי. אבער לעולם זאגט רבא אז די בהמות אין אונזער משנה זענען נדחה ווייל חזל האבן געזאגט אז די גאנצע עדר איז א פראבלעם. ושלום און אלע גוטע זאכן.